ជំរាបសួរពុកម៉ែបងប្អូនទាំងអស់គ្នាសុខសប្បាយចាសួស្តីបងប្អូនស្ត្រីទាំងអស់គ្នាដែលកំពុងតែស្ដាប់ថ្ងៃនេះចង់ឲ្យបងប្អូនស្ត្រីយើងទាំងអស់គ្នាឆ្លើយសំណួរមួយហើយងាកមកមើលខ្លួនឯងតិចមើលថាតើខ្លួនឯងសពថ្ងៃនេះគឺជាប្រពន្ធមួយដែលជាទ្រព្យឬក៏ប្រពន្ធមួយដែលជាបំណុលចាមិនខ្ញុំនិយាយអីក៏ធ្ងន់ម៉េច นังไงให้ตายยังធ្វើជាប្រពន្ធរបស់គេនេះយើងត្រូវធ្វើរបៀបមិនខ្លះខ្ញុំដឹងថាបងប្អូនទាំងអស់គ្នាសុទ្ធតែជាប្រពន្ធល្អហើយបើមិនប្រពន្ធល្អទេយើងប្រហែលជាមិនអាចនៅជាមួយប្តីយើងទល់ថ្ងៃហ្នឹងទេថានអត់ហើយក៏មិនមែនមានន័យថាអ្នកដែលគាត់លែងគ្នាគឺជាប្រពន្ធមិនល្អឡើយអញ្ចឹង ចង់គៀងទេអ្នកណាភ្លឺផ្ទះអ្នកនឹងអ្នកដែលបានជាលែងហើយក៏លែងចោះអ្នកដែលបានជាកឹកហើយសម្រាប់ចិត្តហើយក៏កឹកចោះប៉ុន្តែទោះបីជាបងប្អូនកឹកអីក៏ដោយក៏នៅតែអាចបើកទំព័រថ្មីនៅក្នុងជីវិតបានទាំងអស់តែខ្ញុំចង់ផ្ញើសារថ្ងៃនេះជូនទៅដល់បងប្អូនស្ត្រីដែលទើបតែរៀបការហើយក៏ដូចជាកំពុងតែមានបញ្ហាគ្រួសារណាសួរថាតើ សំណួរមួយដែលមនុស្សស្រីយើងទាំងអស់គ្នាគួរតែឆ្លើយតើយើងសពថ្ងៃគឺជាប្រពន្ធម្នាក់ដែលជាទ្រព្យឬក៏ជាបំណុលខ្ញុំជឿថាពាក្យនេះងាយណាស់បងប្អូនសម័យស្ដាប់ហើយសម័យមកផ្លែតមើលថាយើងសពថ្ងៃតាំងពីប្តីយើងកាលជាមួយយើងមកតែគាត់ អ្នកទទួលបានសេចក្តីសុខនៅក្នុងក្រុមគ្រួសារច្រើនជាងគាត់ទទួលបានសុភមង្គលក្នុងក្រុមគ្រួសារសុខកាយសប្បាយចិត្តទ្រព្យសម្បត្តិ ចេះតកើនអីចឹងណាយោសាក់ក៏ចេះតឡើងចាហើយរស់នៅដូចជាសុបាយច្រើនជាងទឹកភ្នែកឬក៏មិនគេថាទ្រពហ្នឹងឬក៏តាំងពីការជាមួយយើងមកស្រាប់ប្តីចេះតែចោះទៅចោះទៅចោះទៅហើយថ្ងៃណាក៏មានបញ្ហាចូលផ្ទះឃើញទឹកភ្នែកឆ្លោះទាស់ទាស់តែងគ្នាកូនចៅដឹងណាណីហើយយើងនឹងគឺចាប់ដើមមានមនុស្សស្រីមួយចំនួនក៏ចេះ លែងលបែងចាគាត់បានចាយលុយទៅនឹងអ្វីដែលមិនសមស្របនឹងច្រើនមែនតែនចាគាត់បានរួមតែសុខមិនរួមទុកអីអញ្ចឹងណាចាអញ្ចឹងសួរថាតើបងប្អូននៅក្នុងចំណុចណាច្រើនជាងកិត្តខ្លួនឯងវិភាគខ្លួនឯងហើយសុំគេហៅថាដាក់ចិត្តឲ្យទៅជាហើយយើងស្ដាប់ទាំងអស់គ្នាខ្ញុំជឿថាបងប្អូនដែលគាត់មានទម្លាប់នឹងមានគ្រួសារដែលមានបញ្ហាគឺជាស្ត្រីដែលជាប្រពន្ធគេហៅថាបំណុលអញ្ចឹងបើជាបំណុលហើយគឺប្តីនឹងសងអត់ហូបអត់ខូបទេចាមានន័
ខុសពីប្រពន្ធដែរជាទ្របប្រពន្ធដែរជាទ្របគឺរួមសុខនិងរួមទុក្ខដូច្នេះហើយមិនមែនរួមតែសុខទេណាគឺរួមទាំងទុក្ខទៀតអញ្ចឹងមនុស្សប្រុសដែលគាត់ការប្រពន្ធ សុំកុំតាន់វាយតម្លៃប្រពន្ធថាប្រពន្ធខ្លួនឯងគឺជាបំណុលឬក៏ជាទ្របខ្ញុំជឿថាប្រហែលជាទៅបំណុលច្រើនជាងហើយបើខ្ញុំនិយាយអញ្ចឹងមែនទេបងៗប្រុសប៉ុន្តែខ្ញុំចង់ឲ្យបងៗមើលឃើញចំណុចល្អរបស់ប្រពន្ធឲ្យបានច្រើនទៅបងៗដឹងថាគាត់គឺជាទ្របគាត់ចិនដែរហ្នឹងហើយអញ្ចឹងមនុស្សស្រីយើងទាំងអស់គ្នារួមទាំងប្រពន្ធទាំងអស់គ្រប់រូបរមែងតែចង់បានល្អមិនមែនចង់ឲ្យអាក្រក់ឯងប៉ុន្តែពេលខ្លះក៏
cái thang thang propun lõ cái phơi mạch khá na chả ắt bá ấy bom pháo ắt bá to tại sao và xong tạ bom pháo ấy tặng ắt cái kết thẻ nhưng trăng khơi khổ xa nhưng miên sập hẹn mình cô nhưng trăng khơi ở con khi mẹ nà cột lõ khi trăng khơi bắt đây khi sọc sập bài hay quật can vô can xạ tới na mau na miên kê sẽ lạnh rộp an chả nữa hình trắng á bây để bom pháo trăng khơi mạch nó nghe cứ chùm rồi nhẹ bom pháo trời miên cật ta chỉ chả tay cật ta snow môi đây mà được say trời tại miên to vậy thứ pì pi sầm khăn một phật nắng á mà là à tại chờ ra khai đường ca cật pi nó cứ sầm khăn á cứ đặt non dương từ không khổ xa dương tranh hụt hiệp ấy cứ việc đam tranh pi cật ta pi nắng ảnh chả anh chắc mới đây tha à tại chờ đặt dương là việc mất đừng non pa nhà ha mà ao dương là việc chẳng mà sân chị bóng ôn cứ chia mà được say đại miên chờ đặt treo treo miên chờ đặt cái hai thật spoil á nắng ngày cứ hai tùm rớn á chả pe đại ca bắt đây máu sẹp vậy thôm đá dân ưu tiền ho hay dân họp nơi mùi pa mạ sành lăng đó là vậy vậy ao dương chắc biết tới chứ tùm lọt muối để dân thử ta ban là bó đại dương trong bàn nhưng chắc nó phải để dân bàn đầy máu dân mình bạn cực hà ta kê sắp ngay nhé là bố ca nghe hồ si là việc mạch ấy là việc mạch chân dân nên là tại mình ca tiêm tia nhưng chắc vừa ở đây nó ngẹp
quạt bọc cô lo dương ắt bàn hay ắt toàn hay dương tư sai cúp cho mũi nâng nẹp xên chứ nhưng chỉ tập hiệp thiệp hiệp thiệp hiệp thiệp chẳng chỉ hai mũi vợ chỉ vật mà một đứa xây nẹ nâng cứ quạt bọc bà cứ quạt khơi quạt ăn trên tay là hốt món chả ăn là hốt tụi bây chỉ ai quạt bọc man tiết của quạt nơi tại ăn này chả nơi tầm nhà rắm thắt lôi ăn khuôn này ắt khốp khuôn này ắt khốp là hốt chẳng tư nhưng chẳng ăn nâng ai nhà cái heo thang ắt tạ chả rực rỡ bao dương cứ bán non dương tới cắn chỉ vật mùi đại ạ với chùm miền đại tập nơi tràn chiến nam nhờ nhầm chà hãy bà sân chia cho rạc dương là o nuôi dương nâng chia giếm hợp hạt bột lột đom dương nâng cái hào ta mà nó xảy tham phân nhầm dây tròn mà nó xảy ra ọc bạc tế bí bố mà nó xảy miên phiếp tôn phân bí cầm ná tay mà đồ chà chân phiếp tôn phân nhân phiếp tôn phân nó ngại viên miên tăng bí cây vịt ca chia bị xe muống cứ bị sầm đây để chúng ta chia bảy trăm tháng ngày nhưng chưa tha mà nẹm nẹt sốt tại ban liên sốt mà nẹm sốt tại ban mơ mà nước chung bên khuôn chẳng chẳng đăng tha ca này dễ tôn phun cứ là việc mạch thế chẳng hai đây ban chỉ dương mình chia diệm hai công dễ tập nhóm tha nhóm chẳng nhóm chẳng thì muốn chia năng tiệt công dễ biện năng sao tôi từ vĩnh bao ôn tầng ốc nếp chia dâm cật thả nhóm trong là o chiến nâng nhóm trong hai thì chia mà được xây để tôn phôn nhóm trong thì miệng bao ôn ha tôn phôn á mẹ miền đây ta xảy ăn ấy nè chả công vô trở làm sao nhưng chẳng bao ôn chia dâm thì dây phía xa na mũi đai bù bù hay dương mình được xảy á bê đại dân dây ấy mũi á thở miệng cả ba thở miệng cả tôi chẳng ạ cả ba hay cả tôi đang chui dân tràn mình ta để thôi dương tới chia mình được xây mình nhẹ để tôn phôn ban lươn mình tên ủ thì ho thêm bao người hay nhỉ miền ơi phải bớt xảy để quật thở phía xa bỏng mà anh mạch đá giống như sầm lên bò dướng cuộc xăm nâng bịa bò dương để dướng phá hay tận mục dương tiêu thông cạnh mình tên các anh mong nhưng chẳng nhẹ đại sạp nâng á dương mơ nụ này khơi nhỉ còn tay nhẹ đại sạp kê mơ khởi nhưng chẳng tê khá tớ cứ phội kê mẹ rõ mân lo cho mùi nâng dương nhỉ nhưng chẳng dân chiếc mà nó xây đại chỉ trọp á cứ dân trời ca mẹ ta chỉ được là ô chả hay như vậy ông bị cả cật bình chà ca cứ sống khăn mệnh tên bắn tốt bị dương miên chỉ được lo hái tay bởi dương cất ạc rõ dân tay chia sợ tay mà nhẹ đại miên bước bồn miên lập bệnh nhưng chắc nó phải đại dương miên ruột chóng các bắt ruột chóng ở sống khăn này nè chả bắt đầy dương chơi rơi chơi dân mà thơ chơi bởi bốn mình đây hát qua sở lãnh dương đại chỉ dương ạ nhưng chắc dân chia diễm chả dân chia diễm thuở dương căn tay lo tay lo tới hay lo tới khăn lo mẹ lo tới khăn lo ấy nè nhưng chắc thơ mạch bông bông từng ốc niêm vô hẳn năng à xa vô hẳn tịnh mơ thật luôn ấy nhưng mạch đai tệ nẹ khá con ở dụ tràn chả ca dù hay con tay con nơi tay chỉ quạt nơi tay chỉ mê xây mà nhẹ này rừng rút ca thì con ở dụ đọc trăm cho nam được đọc phòng bảy cho nam ca con nơi sử lá con cứ chỉ mê để vay nia được rồi quát chỉ mê xây để kéo trường cang hình chân quạt kết hợp hiệp trường cang nó cứ chỉ lo mà quạt là o nhưng trong pháp hát bom ôn sầm nắng á đại ban cho long vẽ trường càng cho long vẽ xì phật cho long vẽ sập bay họ lột hình chân mồm đó pe chụp ai ấy chả là mồm đó pe cất đó khổ xa giờ ngay ấy nhưng ai chui ấy ban nó đây khá nhưng ai chui ấy ban nó côn khá chả dựng ban plek luôn nên không ca từ tua co từ rồi có dựng plek luôn thật luôn ai nên đây nó vô phần này hay nhưng chẳng dựng là mồm nghĩa mà cất mình mơ thà tá bịa tha bà con lọ nhưng chưa tha bom phun đâm chở nè chả hiệp mai ở đây phơi mà hộp test máy chả hiệp tại chợ rớt về đây tên nam mana là việc mình nhưng chưa tha mẹ mình đang so hay nó ngày bà mình đang so miền đây tha bom phun châu sủng cung lại bật này rước cọ bom phun châu cam vị thị ở bật này tại mà đòn rước cọ bom phun và căn do cái hai tha chả đặt mấy cái tha ăn nhị chúng á cứ mê tha ắt khó nè anh cứ chơi nè anh nhôm cứ chịu nhôm anh cho vay để xem thứ cứ chỉ trầm tới anh đứng anh nhị dùng nên chắc mà anh nhị dùng hai cái tha ăn miên và ăn nè mà cài quạt bàn lời được còn mà chui quạt bàn lời nên chắc mau bị ấy quạt mình trong cài chả hôm nay nhôm xua mau bong bong xây xây từng ăn như trong cài ăn chả ba sân chỉ bong bong trong ban chỉ vật mùi đây là o bong bong miên đăng tha mình được xây dương á ba sân chỉ dương tay chia propon mình nè để chia bầm nó lá ôi bong bóng ơi cà tục hỏa ngày hay xăm chật à hay ớt vải chật đi hay dù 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 tư á cứ chắc tư hay chuối tư chuối tư hay bạch mục ấy áp tư áp tư hướng ấy mình áp bởi dương ngọn bàn đêm nhưng ở lại tại dôm nhưng ở lại tập bạc chết nhưng ở lại tập đẹp khắc khăn là hốt đọt nhằm bay đẹp là tôi úi áo đọc xe của mình đây chưa chạp là chưa chạp mình tên nhưng chắc mẹ nàng phụ bạc dưỡng cứ dương phụ bạc luôn ảnh cho bà dương nên chùm rớt mũi đây là o chương năng phở ớt chả phở ớt nghe nhá chùm rửa mùi nắng nghe nhá cứ đâu ở vậy đây chỉ khuôn anh thua ở vậy để khuôn anh ạ cho chật bị mụn màu thua ở vậy để chỉ ca on chả on tầng on nâng chả bao bốn nhóm trai bao bốn chưa nhóm tha mà được on á mình có thả on hết chả mà được xây để tôn khuôn á
mình bật tha chứ mình được say mình nè đây mình lỗi nè chạm chẳng bóng bóng để chơi mình được say để chơi sạch tay để chơi propon tiền oh bóng bóng miên đăng thắt luôn anh cứ chơi bẹ đôn được không crom crua xa mùi nồng bóng bóng cứ chơi à vay vay tiền oh bạc crua xa mùi nồng chẳng đam tranh pi mình được say đam tranh pi propon cả đây lo mình lo lời bộc bồn te sầm bay sát mình sát ru nơi bộ bên tận nói sụp hẹp mình cô lo công hẹp nhom hai nhom nơi te chua hưởng anh nhom thời cho chết tục nạn lừa nắng khó tụ bay te chua có chỉ te là bao dướng cả tụ bay chỉ dựng định nơi tầm mặt tê lúc con mặt tê lưng trơ tại sạn cả có trơ tại cùng ở miên khăn cả thời bao cụ thời là bị mệnh nặng ai tụ bay chỉ khao ao để dựng te chia phải trăm ngày của dựng trơ bao cụ cả tụ bay chỉ ở vậy cái đó dựng riêng xong thì các bạn đo trường trường con prap khiêm thác khiêm chỉ cam mà co nhưng miên hưởng ấy thời hiệp chấm tam ấy bao ngay sấy ra ấy chẳng hết á cả bom ồn sấy ra nhom phép miên cái ra trên nhom tiệt tại nhom ắt khó nhom khó được phương mấy ai khiêm ăn ra trên nhom tập chỉ khi nhóm tập bàn này chả chẳng nhóm cho bom ồn tặng ốc nhé complex luôn chả complex luôn tất nông ca upgrade chỉ được bắt luôn ai nhóm ăn lỗ chả complex luôn áp thì vuốt khô các ba nâng chất cùng nhật dương ở tơ phơi lỗ bàn trán complex luôn tất nông ca mơ thai sờ bọ luôn nâng phơi chất bắt luôn ai nhóm ăn lỗ bẩm phật nhưng chẳng bên đây thả mà được say được bao chơi mà được say á cứ dương trong ai bất đây rít chầm rán chả rứa cổ thay thano ban ai ban nó cứ có chia chầm này thôm rồi bao bập bồn đôi chân này hái bập bồn bập đây dân thay thano lang bon sạ lang ai à co cả ta bập bồn nhâm xua mờ bảo bập đây á bập cay mền tên ban bập bồn mui chở được ăn xua thập đây nâng lang hồi ăn chả lang ăn rồi tê lang ăn rồi tẩm mỏng hay xua thập đây nâng nhẹ trong bả đào bập bồn nâng đào chỉ mui ăn cứ ăn tê thì búa pe để đào tới lực nát hoặc mặc kệ lực nâng chở được bập bồn ăn tê nâng ngày nọ chăng tới cái thưa đặc chủng tiêu tôi dân mình chủng tiêu có dân tôi thưa đặc thay thù cái mẹn miền này tha đặc chủng tiêu nó thở vay rất thở chai lôi hư ha thở bẹ xong phải để đi giống ăn hai tha chủng tiêu ấy bẹ tha chủng tiêu tam cấp bất cứ cái trăm sầm đấy phải chạy tới lơ tha mà nó xây đai miền trời đặc lò trà mà nó xây đai thay thù nhưng chẳng dân tranh tới theo sòng cúng cứ dân thử thưa khốn ai tới chia mà được say đái miên trả rất là ổ hay bà dân nợ té cứ chia sạch tay mê té đo bỏ bầy nhóm mình chia bạc cái slo slo ấy bảo mạng tế con tay riêng trong tia sầm bay tục đã chặt chay ní cứ chia tôi này tí rồi bọc nhóm mình mến bắt đây nhóm chả nhóm mình đây là bạc trăm bắt đây tức nông ca mơ thai cốn nhóm mình đây bạc trăm bắt đây tức nông ca bố chút tia sầm bay có mình mến miền này tha bắt đây mình chăm ai chui bà bồn lời bà đây cứ ta chui bà bồn ta nâng ở vậy để dừng ai chui màn chả con ta khiêm trong ai sạch trái cực rút cùng dọc vi mà đã thua chia tùm ngôn này bà đây đạch hạt trái thua ở sao khiêm trong ai sạch trái cực rút dọc vi mà đã thả vi cứ chia tua để ti là bọc nhóm sạch trái đại chia bà bồn lõ cứ kê thua nâng đòi mân bà chăm bà đây chả mân phò mến hai kê ọc minh ca nghe thơ mến hai kê tần nế ná kê có là vô đôi tài dương chăng con tay kê miên chất kê miên cẩm nật chăng bà sân chị bom ôn phần đó là nắng màu ba lại kháng bom ôn đừng lên phải chăm ở đấy đây phun những lên cho lúc nia mày nấy chả môi tiệt bẹp con tên nâng cồn bom ôn xây xây bà sân này dương nơi tờ phải chăm nia cho môi đây không ca và đại côn với chiếc cầm hộp bom với chiếc cầm hộp nhom mấy cậu ba mình chui nhom hai đấy ban thử tập nhom thưa ấy anh chăng đó na su tha pe đại côn dương đa phơi khó pe đại côn dương miên pa nhà ha sau cặp hiệp pe đại côn dương chặt đam miên kêu thân ạ chia cả ta để tôi từ mở thai côn nẹ na kế chia mà nữ bộ côn sòng khăn bẩm phật dường chả bé côn chử nẹ na kế dường nhưng chẳng bên đây thanh nẹ để tôi khuôn hai côn nẹ để tôi mơ côn nẹ để tôi ấy nó cứ dường nhưng chẳng mà dường mơ côn man lõ dường bà đại côn man lõ ngay là na cô tới nẹ na đây chị nẹ sau dốc dường chả nhưng chẳng cá đành trăm côn ạ cứ dường hiện chầm nái tê và lia hiện chọn mình tên chả hai complex luôn này sót cùng kịch hà hót khiêm ca đây hơi nhưng bạch thơ luôn này bom ổn ca đây hai thời thơ luôn này đây sẽ lắng men này men hai cùng tập đại là miếng mà được xây môi chầm nuôn quạt kịch hà lớn nữa sau covid ắt thơ ắt ban tranh khéo khiêm ắt chu kê chắc nhưng bạch tay luôn xong tô nẹ này mơ khơi dường muốn kê nó cứ đây dường hơi được chưa hơi á thơ luôn tốt là sạt nhôm cho chất đó nhôm cho chất vậy lên một đây nhôm về được nhôm thôi khuôn mặt vậy sao hay ó ha nó te sau nó nghe tay nhôm thôi khuôn hay nhôm xua ha khi nhôm sao ót mơ cái sao và pon tịnh mơ pon sao đó nè dương không chậm này về thơ khuôn đậm ti ấy chẳng á chẳng nhưng trong cái mơ khơi hay dương nó cứ sao hay ok cái sao dương chẳng nữa trả về club đây dương đây pon thầm đái một xíu mới được đây bạn khơi thời rồi hết nhưng chẳng dương thời tay luôn này sao hay dương hai cái mơ nhưng chẳng kê đừng sale ở hộp sao mà dương đang đái chẳng nữa hay số hai dương này chia propon sọp cho bạn nè thơ khuôn ai nhẹ nam mơ đây nó nghe
ngày hay chăm bờ sân mưng mà ngày dân ắt thơ luôn khá tế ạ mình vào đây dân mơ khơi dân tại chia mình sát mình được cha hôm nay là cha mẹ hôm nay cha hôm nay cho thế trắng bà kê mơ khơi dân trắng xua hai dân mình bạn tật chặt men on mong on sợi dây thằng oh cá thơ luôn mình chăm ba chấm này lôi tràn tì chẳng còn là thay đại xa à xa khát bay chả mình mến hai tổ khát là hồ tê hay mến hai tổ miên lôi bản tình đặt khát bay bán đi chả khát bay dừng ăn dùng co một khát của man ứng co kia cho mò cần ví nữa nhưng mà khát đó chả hay cái tia cái tôi cái pơ whatever đây nên dừng ai khát man chẳng oh chỉ có so lia chủ mũi tật mông ấy của ai khát bàn đài chứ dân hai cái mình thở khát nhưng thở chùm rú cao sẽ ca chá ở vì bật đầu cao sẽ ca mấy nâng thổi một dân việc lư xa chẳng hết á trả môi vinh tiết dân thở à xa liệp lê trả lê mà khó liệp mà cho nam ấy nó chẳng còn sai lưới nông ca thay đã xa xâm rõ bao dương công lệch sao hay môi vinh tiết cứ hai dân thương mấy ai tư chưa tùm lộp môi đầy dân thở thay đã xa luôn dân chẳng chỉ trong cao ấy trả đọc là mùi niệm tiên hai nông ca chạy rùm lệch propôn mà nè đại chết trộp cứ chế propôn đại nôm đây tự đọc hiệp rịch chẩm ra nông nông cồng cửa xa nôm đây nôm cửa xa tự đọc ở đây thay miên kê chmua căn tài rịch chẩm ra căn tài cung cố sụp hẹn một côn hông khổ xa căn tài lọ tờ lọ tờ khiêm xông xa nông bó ai sợ trái cực rút thuốc ca vô vang chế bà chăm ta thả ta khổ xa bò dơ nghĩ miên ca bà xa láng rưu cô căn tài đạp tờ đạp tờ nơi phải đầy dân vô vang hói cư dân khuôn ai nâng hai đại trình nhạc cài prai sẽ thả nạ ca nâng tiền ọ nhưng chẳng xong ai bóng ôn ủ xa vô vang mớ hói ủ xa cài prai cài môn kê cư khuôn ai bố khuôn ai cứ chạy đam hẹt nè vầy vầy tiền ọ nông nông công cửa xa nâng nhưng chẳng chung bó ai sợ trái cực rút đại chế bà bôn có xong ai viên sẽ đầy sốc sốc cài sợ bài chất hay có xong ai miên khổ xa môi đại bố bênh tận ai sụp hẹn nên cô tặng ọc nha cha chung bó tặng ọc nha sốc sợ bài.